Iti may kapat nga agsasaruno agundaway immawat iti Excellence Award ti Mountain Province Provincial Local Government Unit manipud iti Philippine Association of Local Government Accountants wenno PhALGA. Daytoy ti detalye. Si Bubukal a suporta dagiti opisyal ti Mountain Province iti panangidaulo ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. Kooperasyon dagiti empleyado ken panangigiya dagiti auditor. Dagiti rason sigon kini Provincial Accountant Theodore Marrero no apay a naipayanda iti Excellence Award for Local Governance manipud iti PhALGA. When the COA issued an unmodified opinion on our financial statements, it attests that all the financial affairs of our provincial government were fairly presented. Tiplake a rekognisyon ket personal met nga inawat ni Marrero kadwa ni Executive Assistant for the Provincial Government of Mountain Province Winston Calde ken Rylene Batnag ang nagserbikas pan nakabagi ni Governor Lacwasan Jr. iti PhALGA 21st Annual National Conference sa dapitan City, Zamboanga del Norte. Anay siyangkat itay nabiit. Ti Mountain Province PLGU ti agmaymaysa Provincial Government Awardee manipud iti Cordillera Administrative Region ken kadwa ti Quirino ken Ilocos Norte kas free winning provinces iti Northern Luzon. We assure the people of Mountain Province that nothing was hidden in the management and utilization of the funds of the provincial government. Excellence Awardee in Local Governance matlaeng iti Bird League, Bauco, Bisaw, ken Sabangan. Naragpat lang ti Mountain Province ti 90% success rate kadagiti component towns. Manipud iti 10 ang municipal awardees ana ipayan iti Excellence Award iti Cordillera Region. Siyam ditoy ket manipud iti Mountain Province apakibilangan iti Bauco, Bisaw, Bontoc, Natonin, Paracelis, Sabangan, Sadanga, Sagada, Cantadjan. Ti munisipalidad ti Aguinaldo iti Fugao ti may sambatlang kadagiti na ipayan iti award. Let us keep our standards high and our service sincere. Also, let us always bear in mind that true excellence and governance is not found in the awards we hang on our walls, but in the trust we build in the people we serve.